Чӑваш автономийӗ пӗр ӗмӗр тултарнине халалланӑ 100 ҫулхи марафон фестиваль районтан района утать. Хальхинче уяв Елчӗк районӗнче иртрӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ уяв 4-мӗш района ҫитрӗ. Марафон символӗ Елчӗк районӗнче. Кунта вӑл кӳршӗллӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнчен куҫрӗ. Районти мӗнпур ялти культура керменӗсенче ҫак уява анлӑн ирттернине пӗлтерчӗ Патӑрьел районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов. Марафон тӗрлӗ халӑх ҫыннисен туслӑхне татах вӑйлатать, терӗ вӑл. Елчӗксем те чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм иккенне палӑртаҫҫӗ. Вӑл пире хамӑр мухтавлӑ чӑваш енӗмӗр ӗмӗр тӑршшӗнче мӗнле йывӑрлӑхне тӳссе ирттерсе, аталанса чечекленсе пынине тишкерме май парать. Республикӑра пулса иртнӗ мӗнпур ырӑ улшӑнусем унта пирӗн Елчӗк районӗнче пурӑнакансен ырӑ малашлӑхӗшӗн пулса иртнӗ. 2020 ҫул пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пулӗ. Уявра ветерансене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫине ятарласа кӑларнӑ медальсемпе чысларӗҫ. Район ҫыннисемпе хӑнисем сӑвӑ-юрӑ, ташӑ-кӗвӗ курса итлесе савӑнӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Артур Галкин, Олег Цыпленков.